Fiv Yeem, Pov Thaiv, sab foob khaub thuas ntawm yus tsev yim neeg. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob phooj ywg hmov tshua sawv daws txhua leej thiab txhua tus. Hnub no yog hnub tim 30 lub 3 hli ntuj, txwm nkaus rau 100 xyoo puag ncig lossis yog puv yeeg 100 xyoo rov qab los txog rau hnub no. Yog li hnub no vam thiab cia siab tias ib tsoom kwv tij sawv daws yuav nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab yuav los cim caiv rau hauv vaj hauv tsev. Txwm rau xyoo no kuj yog muaj kab mob ntau tsav ntau yam, raws li qhov peb niaj hnub muaj txoj kev ntshai ua ke ntu zus dhau los mus. Yog li yuav tau coj peb sawv daws los mus saib los yog los mus xyuas txog ntawm peb li kev cai Hmoob los yog peb keeb kwm Hmoob poj cia yawm ua tseg ntawm peb kab li kev cai. Yog thaum muaj sab foob khaub thuas los yog muaj mob, yuav tsum tau thov tej tug txiv neeb lossis yog tej tug txiv muam uas yog yeej txawj neeb txawj yaig los yog txawj neeb txawj coj dab tuaj fiv ib thaj yeem los mus pov rau ib cuab kwv tij lossis yog pov rau yus tsev neeg, lawv yeej puav leej zoo tib yam nkaus thiab. Mas yog li hnub no kuj yeej muaj kev txhawj kev ntshai rau tej sab foob khaub thuas no kawg nkaus li, kuv thiaj li tau thov tus txiv neeb lossis yog thov tus txiv muam no tuaj fiv ib thaj yeem coj los pov rau peb plaub kwv tij los yog peb plaub kwv tij txiv tub. Mas yog li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob li ntawm nej, yog nej ho yog ib tug ntseeg rau kev cai Vajtswv los nej yuav tsum tau muaj lo lus thov txog Vajtswv kom pov rau nej ib tsev neeg nkaum leej. Ho yog hais tias nej ho yog ib tug, koj ho yog ib tug coj kev cai dab qhuas, koj yuav tau thov tej txiv neeb txiv tshuaj uas lawv yeej yog ib tug txawj neeb los yog txiv coj dab yav nram ntej los tuaj fiv ib thaj yeem coj los pov rau nej ib tsev neeg los yog pov rau nej cov kwv tij. Es yog li no yuav coj peb sawv daws los mus saib rau tus txiv yawg yuav los fiv ib thaj yeem pov rau peb plaub kwv tij txiv tub no na. Ntsib kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv no tam sim lauj. Plaub tug tsoov dab plaub ceg kaum ntuj, plaub tug tsoov dab plaub ceg kaum teb, plaub ceg kaum ntuj muaj txog plaub tug tsoov dab plaub ceg kaum teb, plaub tug tsoov pab teb chaws, teb chaws, nej yuav nqa kom tau kom ntau tua sau lub vaj lub tsev mas muaj peb txog muaj peb tug neeg, ob leeg txiv neej ib lub hauv, pov lub hauv no na, nqa kom tau kom hau tuaj rau kom mus laj fab mus ka toob fab mus huv kom sib mob tsis mob tsis xaiv. Yog, txiv cawv, nyob tim koj peb sib haum ib teg cov zaj muab. Ub, yog hais dab tsi koj tsis nkim li ho, ua haus cawv xwb ces tsis nkim cawv li ntag na. Tsib leeg poj niam. Txhob tua kuv. Mas nqa kom tau kom hlau tuaj roos yuav tuaj tshem mob tshem ntsaj tshem mob tshem nkeeg kom muaj khaub thuas, muaj mob muaj nkeeg kom tsis paug lub vaj lub tsev ntawm no tam sim no kwv kom tau kom hlau. Lub no na, pov hwm pov yawm lub tsev no. Luag ntxhiab luag ntxhi lauj, leej tau mas nej nqa kom tau kom hlau tuaj roos tuaj nti tsib leeg yog poj niam, ob leeg yog txiv neej, mas kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo txog hnub fiv kuv yuav fiv txog hnub pauj yuav pauj muaj 100 Ntshua ntawd 100 lub yaj khaum ceeb khaum, muaj 100 tswm xyab, 100 daim xov txheej, muaj ib hwj caw, muaj txog ib tug txiv laug yaj neeg cuaj tig kub yim tig kaus. Tim tswv teb tim tswv chaw, xeeb teb xeeb chaw, plaub ceg kaum ntuj plaub tug txoov dab, plaub ceg kaum teb plaub tug xwm fab, luaj ntxhiab luaj ntxhi, luaj nqa kaum tooj kaum hlua tuaj roos tuaj ntis lauj. Tsis daj tsis deev, luag ntxhiab luag ntxhi ntag, yuav tuaj tshem mob tshem ntsaj tshem xaiv tshem lus tshem plaub tshem ntug. Tshem luag kov taug ncauj taug lo kov taug ncauj taug nplaig, yuav tuaj yaws dab qeej dab qus kom tsis pub paug lub vaj lub tsev no. Ntsib kev noj qab nyob zoo lauj. Luag ntxhiab luag ntxhi lees tau mas nej tuaj kav tseg. Txiv neej ob leeg ho peb leeg poj niam. Tsib leeg. Siab los koj plaub tug txoov dab plaub ces kaum ntuj, plaub tug txoov dab plaub ces kaum teb. Tau xov txheeb nyob yim txiv nruab yim ntuj, tau xov txheeb nyob yim txiv nruab yim teb. Plaub ceg kaum ntuj, ob plaub tug txoov dab plaub ceg kaum teb, muaj txog plaub tug xwm fab, teb chaws puam hauv li tim tswv teb tim tswv chaw, xeeb teb xeeb chaw. Hnub no txiv txog nej tuam cuab sawv daws yuav nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos, yuav tuaj tshem mob tshem ntsaj, tshem mob tshem nkeeg, yuav tuaj ntis mob ntis ntsaj ntis xaiv ntis lus ntis plaub ntis ntug ntawm tub Paj Pwm lub tsev, yog lub tom no na. Muaj txog tsib leeg neeg, ob leeg txiv neej, peb leeg poj niam. Lub dab teb dab chaw, tswv teb tswv chaw tuaj pab pom lub tsev tom no. Los rau lub no na. Ib puas tsuam xyab rau tuam cuab sawv daws, hnub no yuav nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos lub hli no. Ib lub yog lub nra nra, yog lub 5 hli ntuj xiab kom txog lub 10 hli ntuj, plaub qhov khua na, plaub yig. Nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo lauj. Luag ntxhiab luag ntxhi lauj, lees tau mas yuav tuaj roos tav kom tau. Hnub no plaub tug txoov dab plaub ces kaum ntuj, plaub tug txoov dab plaub ces kaum teb, txaus xov txheeb nyob yim txwv nruab yim ntuj, txaus xov txheeb nyob yim txwv nruab yim teb, plaub ceg kaum ntuj, plaub tug txoov dab plaub ceg kaum teb, plaub tug xwm fab, teb chaws puam hauv li tim tswv teb tim tswv chaw, xeeb teb xeeb chaw. Nej nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos tuaj ntis, tau plaub lub tsev neeg no lawm mas txij hnub no nrua tod kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo, tus mus laj fab los mus kaj, toob fab los mus huv, kom tsis ntsib plaub tsis ntsib ntug, tsis ntsib xaiv tsis ntsib lus, tsis ntsib mob tsis ntsib nkeeg. Mas nej nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos tuaj ntis, rau kom ntsib kev noj qab nyob zoo plaub lub tsev neeg no kom tsis raug mob tsis raug xaiv raug lus, tsis raug plaub raug ntug, tsis ntsib mob tsis ntsib nkeeg, tsis muaj mob tsis muaj puas, kom ntsib kev noj qab nyob zoo, kom nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo lauj. Lees tau mas nej kwv kaum tau kaum hlau tuaj roos tuaj ntis plaub lub tsev, noj qab nyob zoo, txog hnub fiv kuv fiv, txog hnub pauj kuv yuav pauj nej na. Tam sim luag ntxhiab luag ntxhi, lees tau lauj, kom ntsib kev noj qab nyob zoo, kwv kaum tau kaum hlau tuaj roos tuaj ntis txhua leej txhua tus, kom ntsib kev noj qab nyob zoo, mus laj fab mus kaj, toob fab mus huv, kom nto luag ntxhiab luag ntxhi. Lees tau mas nej yuav nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos tus hlob tus yau, luag ntuj tub ntuj hlob los yau, tus mus laj fab los mus kaj, toob fab los mus huv, tsa ntsej sib tsa muag kaj, tsa ntsej sib tsa muag luag ntag, tam sim luag ntxhiab luag ntxhi lauj. Kwv kaum tau kaum hlau tuaj roos, luag cov zeej thawj zeej pov, luag ntuj tub ntuj ntxhais, luag ntuj niam ntuj txiv, kom tsis ntsib mob tsis ntsib nkeeg, tsis ntsib xaiv tsis ntsib lus, mus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, kom tshwm meej nto rov saum yaj luag ntxhiab luag ntxhi, txog hnub fiv kuv yuav fiv, txog hnub pauj pauj. Tsis daj tsis deev nej ntag, tam sim tuam cuab sawv daws lauj, nqa kaum tau kaum hlau tuaj roos tuaj ntis. Nti luag plaub lub tsev neeg no, luag cov ntuj niam ntuj txiv ntuj tub ntuj ntxhais leej hlob leej yau kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Txiv Ntaj, hau tag cov mus. Txiv Ntaj, tau mej hau cov mus. Ha, tsuag tuaj lawm. Tib tiav na, hau tag cov mus, maj muab cia. Es sib tham pheem kas kom lawv iab zoo. Hnub no yog roos tau plaub tug ces kom ntuj plaub tau poob dab plaub ceg, kom teb plaub tau xwm qab, teb chaws kom hle, tim tswv teb tim tswv chaw. Hnub no mas kom ib tse 20 leej ntsib kev noj qab nyob zoo, mus qhov twg los kom tsa ntsej sib tsa muag kaj li ob txwm kuam no na. Luag ntxhwb ntxhi li no ntag na. Muaj kaj nyob huv li no ntag. Ntsej muag luag ntxhwb ntxhi rov saum yaj. Nqa cuab yeej mus hauv tsev los. Cuab yeej mus tsev hau teg cawv. Tau hlawv, lwm hnub pauj mas hlawv. Mus tsev los. Cov neeg cov no na, peb cov neeg plaub yim neeg tuaj kuj yog ib txhia kuj nyob tag nrho. Ces hu yeem tus txiv muam no tuaj hu yeem pov peb plaub lub qhov muag tsev na, ib lub yog lub no, ob lub yog lub no, lub zos lub zos no na. Lawv txhua txhua lub tsev yeej puav leej fij yeem pov tag nrho lawm tab sis peb cov kwv tij txiv tub ces peb fiv peb, peb fiv peb ces fiv tuaj pov peb plaub yim neeg. Ces peb lub zos na, lub zoo li no. Fwv fwv.